قلبي من الأحزان. محمد بدر البدور، أنت نور على نور، مدحك يشرح الصدور، ذكرك يشفي. Çax û demê we bi xêr û xweşî bin guhdar û temaşevanên Radyo Bûyerê FM li ser pêla 103.5 û weşana me ya zindî Bûyer Erebî. Guhdarên delal xelekek nuh ji bernameya Çirûskên Rojiyê an jî bi erebî dibêjin Wemedat Remedaniyê digel Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Camiya Farûq li bajarê Qamişlo. Guhdarên delal rojane ji mijarek tê hilbijartin ji xwe em ê bi xêr destpêkê jî bi xêrhatina Seyda bikin. Êvara te bi xêr bi Seyda. Çawa bi xêr û selamet ehlen û sehlen. Ji bo guhdaran kesên li me guhdar dikin bi hêvî min ku hûn lînka programê bi parve bikin li ser rûpelê xwe ji bo xelk sûdê jê bigirin. Ev agahiyên ku di vê xelekê tê gotin dost û hevalên we jî jê fêdê bikin. Di riya telefona erdê re hûn dikarin pirsên we hebin hûn dikarin ji me bikin ji Seyda hûn bikin 429 101 ev numra telefona erdê yê WhatsApp 093 82 80 81 4. Di riya weşana zindî jî re yên ku li dervê welat bin pirsên we hebin di çi hêrî de bijî û heger girêdayî mijarê bijî û dervî mijarê bijî em ê dema dawî veqetînin ji bo bersivdana van pirsan. Ji xwe mijara me Seyda îro ji bo sala îsal yan jî dawiya 2019 em derbasî vê salê bûne nexweşîk peyda bû ku li cîhanê tevdî bela bû û bela vê nexweşiyê li her kesî ket misilman û xeyrî misilmana. Nexweşiya korona wê em ketin heyva rojiyê de gelo rojî û heyva Remezanê nerîna ola Îslamê li vê nexweşiyê yan jî li nexweşiyên ku di salên berê de çêdibûn, Ramadan û taybetmendiya wê di vê salê de çi ye? Gelek pirsen em ê Seyda bikin, lê destpêkê de em dixwazin bêjin Seyda îsal giringî û cudabûna heyva Remezanê ji salên çûyî de çi heye? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdalus salati ve etemmu teslim. Ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Hêviya me ji Xwedê Teala ye ev destpêka rojê ewil ji Remezanê ye û ev nexweşiya hanê yanî îsal salek yanî taybet e salekî wilo istisnaî ye yanî ji yanî ev wed'ê ku hatî wek te kerem kir yanî ser dinyayê tevî tişkî nû bû yanî. Yanî teban aniha em di heyva rojiyê de ne û îsal heyva me ya rojiyê ne wek yanî ê ku sax dibê ji heta niha tişkî wilo nedîtine yanî û belkî tarîxê hemikî de wek vî wed'î çê nebûye ino meselen camî bisekinin ce heta herem herema Mekkehê yanî umre bisekinê weke aniha di vî çaxî de di umre di Remezanê de digihan bi melayîne yanî ev temam sekinîn yanî camiyê me sekinîn. Tevgera xelkê yanî terawîh, cumua, cemaat ev temam sekinîn. Fe li teban li vir ji ber wilo wed'ekî îsal wed'ekî istisnaî bû yanî me bi xwe me nedîtiye û ê berî me jî dibê me nedîtiye û tarîxê de tiştê ku me xwendî yanî wed'ekî wilo Bi ser eqelê em berê meselen ev tewasula berê wilo nebû ino yanî îtîla bikin ser ewdaê mujtemaatê dî welakin mujtemaê misilman ev ev wed'ê hanê nedîtibû yanî di tarîxa dîrokê tevî de yanî. Hetanî seyda belkî nexweşîn peyda dibûn wek di demên berê digot taûn heger nexweşîk ji wan nexweşiya belkî nedigiya asta ku Hec raweste yan jî tiqûsê dînî yan ji çi misilman û ji bilî misilmanan jî. Belê. Seyda em bêjin niha ev nexweşiya korona. Nerîna ola îslamê di warê vê nexweşiyê de çi ye? Taban yanî korona nexweşîk e. Fe hinek dibêjin dibê yanî ev meselek weke dibê zahîrik dibêjin tebîî ye. Zahîrek kewnî ye. Yanî dibê ne daîye in wela hûn dîn îqham bikin di vê meselê de yanî hûn yanî eleqê dîn û va meselê ev tebîa wan e ji hev tune ye. Heqîqeten ev nerîn yanî nerînekî qasir e û nerînekî kurt e yanî em ê li gotina Xwedê Teala vegerin. Wextê ku çi li dinyayê çêdibe, teban ke eqîda me misilman e, ino çi tiştê ku çêdibe ewel şî bi îrada Xwedê ye, Xwedê xwestiye wilo, hez kiriye. Ya di duwa bi bi ilmê wî ye û ez siye bi hikmeta wî ye. Yanî ew bela paya kiriye, hikmetek ew tenê pê zanê. Rast. Yanî em pê nizanin. Aniha em piçkî vegerin wilo di meseleyê ku di îlamiyen ev mesela korona ku piçkî yanî piçkî em vegerin ewelê korona. Taban kirin di nahiyek siyasî de. Belê. Ino Sîn kire skura Emrîka de. Got gola Sîn îqtîsadê Sînê wê bibe îqtîsad el ewel fil alem. Tamam. Ve bitalî evna weke bi tesîrê li mekaneta Emrîka dike. Ino seyîdet el aleme û el îqtîsad el eqwa alemiyen. Fe kirin skura Emrîka de. Şerekî îqtîsadî kirin. Eywa temamen. Rûsya damî Sînê bû kirin skura Emrîka de. Emrîka Îtîhama wa kir. Tiştin dî Sînê kir skura Emrîka de ew Emrîka kir skura Sînê de got ku wala ji ber ku meselê xeyrî meselê me gotî îqtîsad û îla axirî şerîkat gelek hebûn di Sînê de şerîkatê ecnebî. Fedibê Sînê tedhiye bi çend muwatinê xwe kirin. Ji bo xatirê ev şerîkatê ecnebî tirs çêbibe. Fe ew bi heqîqeten ev tişt çêbû yanî ne ku tehlîlat bûn ew tekehunat bûn ev tişt çêbûn. Ewa şerîkatê ecnebî yanî teqrîben gotin ku ku eshumê xwe şibih meccanî dan hikûmeta Sînê hesren ji wana kirî û û dev jê qerehan yanî bi îtîbar gotin korona bela dibe û derman jêr nedîtine û yanî korona qatil e yanî bi îtîbar derman jêr tune ye. Fe fe ala kulî hal ev îtîhamat hemû çêbûn û ji xeyrî wana dûvdirêj jî heve. Welakin em bi nezra dînî em çilo lê dimeyzênin. Yanî gotina Rebbil Alemîn çi dibêje? Çi tiştê ku li dinyayê çêdibe wek me gotî, Xwedê Teala dibêje, Zahara el-fesadu fil-berri wel-behr bima kesebet eydin-nas. Tefsîra wê çi ye Seyda? Linuzîqehum ba'dellezî amilû leallehum yercîûn. Xwedê Teala dibêje dibê fesad, teban fesada beşeriyetê. Belê. Yanî sewaen ke meselen kuştin, fesada malî, İqtisada alemî, Exlaqî, exlaqî, dînî wa. Ev heme ev fesad e yanî. Fe bela bû. Erd weke dibê erd berren we behren. Bîma kesebet Xwedê Teala dibê ev netîce çi ye? Tiştê ku xelkê bi destê xwe kir. Mes heta meselê telewûth el bîe yanî. Ev hemû însan dike yanî. Meamil û hurûb û ev weke dibê tiştê çi dibe. Linuzîqehum ba'dellezî amilû. Em ê Ew tiştê ku we weke dibe emel jê dikir, em ê we pişkî bi meselen ez ê mîsal bêjim te. Aniha ev şerîkatê eslîhe ê dinyayê tev yanî ê ku disedirênin taban pey wa siyasat hene ino xelq el meşakil û îtharet el fîten di alemê de bikin navbera dewleta de ew heta dewletekî de yanî wî mujtemaatê wa berdin hevdû îthara Yanî nearatê taîfî û ethnî û erqî û va tişta dikin ji bo ew mujtemaat pev bikevin fe ew şerîkat wê sîlah bisedrênin wana. Tamam. Îro ev deh sal em ê bêjin waqî Sûrî yanî waqî welatê Sûrî. Ev deh sal e kuştin heye. Ana koron ji destpêka korona heta berî korona her roj neşerat el exbar el eşerat el miat yanî roj nebû yanî çend haletê kuştin yanî bi eded yanî bi jimar digotin ji wextê ku wilo çêbûye bi xwe le bikîn. Ew şerîkat, ew duwel, ew siyaset, ew îqtîsadat ew ê ku îqtîsadê xwe ava dikirin ser Hisabê mileta û ser hisabê xêratê şuûbe îro bi xwe le bikîn. Yanî ev qa tiştê ku dan hevdu bi milyaratê ku dicemeandin dizîn ji xêratê mileta îro timam îqtîsadatê we înhiyar pêr çêbû. Fe Xwedê Teala dibêje dibê linuzîqehum ba'dellezî amîlû. Ba'd jî ha ne ne. A hindik e. Leallehum yercîûn belkî vegerin. Belkî Belê. Muracaatê muracaatê siyasetê xwe bikin. Xwedê Teala dibêje welenuzîqennehum minel azabil edna dunel azabil ekberî leallehum yercîûn. El azabil edna. Yani wek va nexweşiya, wek ev ev haletê ku çêdibin. Fe îzen Xwedê Teala dibê zehera el fesadu fil berrî wel behr bîma kesebet eydîn nas. Hin evê ku dibêjin ne daîye ino em ev zahîrenin kewnî ne ew mesela çi çêdibê di yanî di di dinesibênin ji tebîa re. Tebîa çi ye? Tebîa xersa semma. Tebîa bi xwe jî cundek ji cunudê Xwedê Teala ye. Fe tebîa nikare tişkî bike illa bi Xwedê illa bi emrê Xwedê Teala. Xwedê Teala dibêje, Wema nursilu bil ayati illa texwîfa. Wextê ku tiştek wilo hat, Inzar e. Inzar e. Ji bo wa bitirsin, ji bo vegerin. Ev cundek ji cunudê Xwedê Teala ye. Xwedê Teala dibêje. Leallekum tefqehûn, leallekum. Temam, ev heme tê de ye. Xwedê Teala dibêje, Wema ya'lemu cunuda rabbike illa hu. Ne şert e inu cunudê Xwedê weke cunudê beşera bin, inu ceyşek bê wela sîlah bê wela îlaxirî. Belkî hewa bê. Weke qewmê Ad û Fir'ewn û Semûd. Belkî heşere bin. Belkî heşerek bê. Belkî kulehek bê. Belkî şewatek bê. Belkî î'sarek bê. Belkî yanî ev heme cunûdê Xwedê Teala ne. Fe ême yanî behweriya me, eqîda me eno çi tiştê hey bi emrê Xwedê ye, bi hikmeta Xwedê Teala ye. Fe Xwedê Teala wê xelkê biaqibênê. Sewaen bi nexweşiya bê, bi şewatê bê, bi hurûba bê, bi tirsê bê, bi feqîriyê bê, înhiyarê îqtîsadatê dinyayê bin. Zilzal bin. Ev netîca çi ye? Netîca fesadê ye, netîca zulmê ye, netîca îsrafê ye ku çêbûye, netîca cehle ku çêdibe bi Xwedê Teala. Ev heme em em behweriya me ino hemû îbtîla e. Xwedê Teala di sûreta Mulk de dibêje, Tebarekellezî biyedîhil mulk ve huve ala kullî şeyin qedîr, ellezî xeleqel mewte vel heyate liyebluwekum. Îzen hemû îbtîla e. Xwedê Teala di sûreta Beqara de diekidêne vê meselê bi îddet tekîdat, Welenebluwennekum, lam lam tekîd e. Welenebluwennekum bi şeyin minel xewf. Ana vê tirs çêkir wele tirs çênekir? Çêkir. Çêkir. Belê. Dinya îro temam di hela de ye. Nuqs emwal çêkir. Însanek bipişke ê dorayî tev ji ber baz din. Xelk min min dît yanî di suretê ku derketin ser îlamê got wela di dewletekî de got bavê wa mir got bes xwest got gotin textora got ez dixwazim bes hûn bi zarokê mir bişexilin werin nezra talî ez wa bibînim. Nehatin ser bavê xwe. Meyzê, ev me ev wilo suretekî li cem me çêdike weke suretê qiyametê. Wextê Xwedê Teala dibêje, Yewme yefirru l-mer'u min exîhî we ummîhî we ebîhî we sahîbetîhî we benîhî likulli imri'in minhum yewmeîzin şe'nun yugnîhî. Suretekî gelekî ez pê esirîm mamosta. Pîrekek ev li Îtalya ev taban ev esalîbê wîqayê tev de jêr danîne wesaîlê wîqayê hemû serê wê na û destê wê na û cismê hemû lefandine bi bi naylon û tiştê weke dibê azil ji ber ku zaroka wê hebû û şîr dida zaroka wê a şîr bû bes xwest ku bibînê fe taban nikarê şîr jî bidê piştî ku ezil kirin kamil Bes anîn wê umniyayê jêr bi heqîqênin. Zarokayê dayîn ber singayê ne. Ew sûret za pîrek li ezmana dimeyzênê yanî teslîm tam li emrillah. Û ew zarok jî yanî ji diya xwe qut bûye. Fe ev mesele hemî çêbûn. Teyib baş e ev evê melahîde ew elmaniyê me ê misilman e dibêjin çima hûn va mesela bi dîn ve girêdin. Teyib baş e wa Yanî Trump ê Emrîka ewa ku digotin Quran mesdera irhabê ye, me dît di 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 kongrês de bi dest dest bi celsê kirin bi Qurana pîroz, xwendina Qurana pîroz. Ê wez reîs wezerayê Îtalya got istenfezna wesaîl el ard beqiyet wesaîl sema. El-lucu ilallah yanî ebeden. Fe mesele bi Xwedê ve girêdaye. Mesele ne tebîa ye, tebîa bi xwe jî cundek Ê ji cunûdê Xwedê Teala ye. Belê Seyda. Seyda bandor an bêjin tesîra korona va em di heyva Remezanê de ne. Gelo li ser rojiyê an jî bêjin kesê ku rojî digire yek ji xwe dipirsê dibêjî ma wekû ev nexweşî tê naskirin bandorê tesîrê li ser menaetê dike qeweta û laşê însan hêza wî. Gelo metirsiyê xitûretê li ser kesê ku rojî digire heye yan tune ye? Tamam yanî ev mesele destpêka rojiyê ye heta yanî weke dibe gelkî hat îsare kirin ino gotin bêhtir ev nexweşî xwelkî digirê wextê ku devê însan ziwa bibê ew ji ji sewaila qut bibê yanî sewaila gelkî îstimal nekê bêhtir muarrad e bi îsabê yanî ev nexweşiya hene. Ji ber wilo gotin ku wextê ku însan rojî digirê Yanî taban îmtîna dike ji xwarinê û avê febitalî wê devî ziwab bê qirkayî ziwab bê ev mesele taban wilo tehlîlatê ilmî ino wella fetrekî di huncura de dimênê berî întîqal bibê rîe û îla axîrî ev meseleyê ilmî yanî fe gotin wextê ku şil bê yanî wê ji ber wilo gotin Got misilman yanî kêm muarred in bi vê nexweşiyê. Çima nê? Ji ber ku pênc ferz madmada û istinşaq û istinthar, destmêj, paqijî yanî heqîqeten ên û muqarene nabe dew neqebîna dewletê elesas pêşketin û teqedumî û teknolojiya û îlaxirî neqebîna dew yanî fetra ku gotin gola li Kalîforniya tenê Go go eded giha 25 hezara li wîlayeteke Emerîkî îlan kirin nefsa wêna hingî wilo tê bîra min di exbara de go li Somal sê halet. Subhanallah. Vêca ferq meyzene Somal çi liqas û Kalîforniya yanî dewleteke pêşketî yanî. Fe evna taban tesîra wê nehebû. Fe ji ber wilo gotin go tesîra wêna wê li rojiyê hebe. Taban ulema ev tişt Weke dibê fes'elû ehle zikrî in kuntum la te'lemûn. Ev ev heqîqet wê kî bide xuyakirin? Wê textor din xuyakirin. Fe em li textora vegerihan. Ka em ka ulema ê dîn, meşayix ê mes'ûlê vê mese ya mesela dînî ji textora pirsîn gelo tesîra korona li rojiyê heye? Ew însan rojî girt yanî xutûrete heye? Taban gotin ku ti tesîra wê nenîne. Destpêkê gotin ku heta meselê menaetê jî eno ana em bêjin eno însan wextê rojî digirê menaeta wî xurtir dibê. Fe ewilî gotin ku heta yanî ne selben ne îcaben yanî rojî ti eleqeyê wê ji koronayê ne. Bes vê taliyê teqrîrek dî derket ku bilakis yanî rojî însan wextê ku bi rojî bê yanî bêhtir menaeta wî qewî ne Ku muwacehet. Meselen însanê çixarê divexwe. Taban ev ilmiyen ê ku di meselê siha de gotin got bêhtir ev ê çixare divexwin rîa ew kezeba wan e yanî teban e ji çixarê. Fe wextê ku korona tê zû çarê yanî zû derbas dibe û zû Tedariyê lê dike. Ema a yanî rîa a selîm a paqij bê Înqîdadê ser korona dike ew çarê ji korona dike. Fe wextê însan çixarê nave xwe û dûrî ve adetê ne baş e. Fe hetmen yanî rojî menaeta wê ne çêtir e yanî muqawema korona înşallah wê bêhtir bike. Ez dibînim bîra guhdaran yê li me temaşe dikin û yê li me guhdar dikin. Hûn li Bûyerê Fêm guhdar dikin bernameya Çirûskên Rojiyê digel Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêman. Îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Mijara me ya îro ku em li ser diaxivin nexweşiya korona ev bela ku li tevayê cîhanê bela bûye û tiştên girêdayî bi rojiyê ve nerîna ola îslamê li ser û her wiha gelek xalên dî jî em hêdî hêdî em li ser diaxivin. Yên ku pirsên we hebin dikarin li dervî welat pirsên we hebin Li ser weşana zindî ji me re rê bikin, binivîsînin. Di riya komêntekê re em ê dema dawî di lê vegerîn û her wiha di riya WhatsApp re jî di riya nameyekê re 093 82 80 81 4. Weşana zindî jî wayî diyar dibe. Numra erdê jî 429 101 hûn dikarin bi me re biaxivin. Em ê înşallah dema dawî de em ê bersiva we bidin. Em ê vegerin mijara xwe jî tiştê ku mayî li cem Seyda çi ku em nîqaş bikin li ser jî em biaxivin. Lê em gihan wekû pirsekê jî bêjin. Ehkam yên yên şer'î yên girêdayî bi bi yanî em bêjin di nav dikevana di nexweşiyên nexweşiya korona û nexweşiyên di berê jî ku wek belê ku çê dibûn yanî me dibihîst ku taûn jî hebû lê tiştin di jî hebûn tune bûn hukmê şer'ê jêr dibên çi? Taban yanî ehkamê şer'î ê muteelliq bi mesela korona yanî tiştekî ne nû ye di îslamê de. Îtîbar wek te kerem kir nexweşî dihat. Û Îslamê qewaid yanî kamil danîn ji vê meselê re. Û belkî ev alem ev mesele hicr sihî yanî zanibin nizanibin yanî ji tealîmê Îslamê birin. Yanî yê meselen hedîsa pêxember aleyhî selatu weselam dibêje dibe îza kana taûnu fî beledin fela tedxulûhu we îza kuntum fîhî fela texrucû. Ev mesele dibêjin hicr sihî. Welew bi xêr musteleh dibê ku taûn bela nexweşî çêbû hûn di wî beledî de bin dernekevin. Berî 1400 salî. Ha berî 1400 salî. Ana îro di vê qernê 21ê de alem tebiqênin vê qaîda hicr sihî. Xwe parastina tenê. Temamen parastin hîmayet kamil. Û heger hûn net hûn yanî hûn ji derve bin derbas nebin. Çima nê li vir Divê metlûb e ji însan û hîfazê ser nefsa xwe bikî. Emanet e. Emanet e ev ne. Û wextê ku te nefsa xwe hemand, li pey xwe aîla te heye, mujtemeyê te heye, te te ne wa jî tu naerdênê ji xitûretê re. Yanî weke hat gotin ku pîrekekê nizanim çend ji aîla xwe erd dadin. Şaştî li Kurdistanê ezakî de çêbû. Ji ber yanî muraata va tişta neke. Nêzî sîh kesî pêk hatin. Sî kes nizanim yanî Zêde kêm yani. Yanî ededek mezin pêk hatin. Fe yanî la yecûz xurûc min zalike el beled. Ew beledê ku ev nexweşî lê peyda bû çê nabê dijê derkevê û heger tu ne tê de bî çê nabê. Fe ji ber wilo ev qaîde el hicr sihî ev ewelen. A diduwa Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam ji vê mesela La yurîdenne musihhun ala merîd. Merîd. Saxlem neçê cem yekî. Sax neçê cem yekî nexweş bê ew tiştek mir heye. Telefonek bi me re heye Seyda Xuyayî mecbûr em telefona xwe bigirin. Ji bo nuqta xwe yî ku em gihabûnê jî dê em ji bîr nekin. 429 101 Elo êvar baş. Selamu aleykum. Wa aleykum selam wa rahmetullah. Saeta we xweş. Gelekî bi xêr ser çava. Silav û rêz Seydayê Ebdulkerîm. Wa aleykum selam. Camêreke wella em gelek caran lê dihsênin. Navê te bi xêr ke kê delal? Navê min Bavê Rêzdan o. Ser çava. Wey tu sax be Rabbî. Weke min qisûrê efû ke ez bi însanekî ez bi rojî me jî û li mêşker im jî yanî. Xwedê qebûl bike. Weke min Seyda fêm kir yanî ev mesela korona yanî ino di heqê Va miletê weke ê Ewropî û Amerîkî ed heqê we de ye û Somal mecine sê pê ketin weke ino yanî misilmantiya Somal ji ya Amerîkî û Ewropî wana însaniyet bêhtir e yanî. Min teqrîrek dît Seyda. Tu hesam dikî? Belê ster e. Teqrîrek min dît mebadê Îslamê 95 îbadat in. 5 sedî feraid in weke limêjê, weke rojiyê wana û 95ê dî exlaqiyat in û edalet e û însaniyet e û emna ye yanî. Di yekemîn derket nav dewletê alemê misilmana erebî teva Îrlenda ewel dewle bi mebadeyê îslamê got tebqênê. Di ê dewletê erebî û îslamî Kuwêt Bavê Rêzan, bibûr, bibûr Bavê Rêzan ez ê te qut bikim. Meselê pirsek te hebe dikaribe bê ji wextê me hin dike. Ji bo îhsaiyata bibûr kerema xwe re ji kerema xwe re min guhdar bik. Pirsek te hebe tê kerem bik ser çav. Ehlen we sehlen. Ser çav. Bavê Rêzan yanî rîsala wî giha yanî ez eger Yanî guhdar eger guhdariya me dike rîsala wî nagiha. Bes taban ême yanî me me canibek da xuya kirin. Em belkî ji mesela wext em nikarin bikevin. Her tiştî zelal bikin. Meselen yanî ino ew yanî me got taban me mîsal anî weke dibê cuz'êk ji ji meseleyê am yanî. Belê rast e. Wextê ku em tê de kûr bibin yanî ino wextê yanî min heythu nezafe taban ev ev nexweşî Bêhtir girêdayî bi meseleyên paqijiyê ve û bi meseleyê teqîm û meseleyê wîqayê wan ve. Ew bi îtîbar wî behsa îhsaiyata kir. Taban divê em bidin xuyakirin ji temaşevana û guhdara re. Ew îhsaiyat teqarîrê ku tên ino şiûbê Ewropî yanî meseleyê paqijiyê li gelkî li cem wana kêm in yanî. Ya dî diwa mumaresat û adetê ne ne baş. Meselen xwarinê wan e. Meselen we dîtin yanî vîdeo hat û yanî li Sînê yanî çi tiştê di ser wê erdê diherikê dixwê. Temamen. Ji mara, ji Li helal û heram ji tûpişka, ji cirda, ji ji çi. Fe ev meselê heme yanî weke dibê dewra we di vê tiştê de heye. Yanî em naxwazin wilo gotinê wilo cuz'îkê jê bibin. Taban ke niha li Ewropa ihsaiyê min bes behsa ihsaiyata kir. Ewropa de ihsaîk çêkirin eş şuûb yanî ê herî paqij gotin ku ewil çî Bosna wel Hirsik miletê Bosna misilman in piştre Etrak bi îtîbar ew jî qismek tabiî Ewropa ye yanî talî hatin yanî gotin ya duwazdeha mesela Îtalya Holenda ku ewsex şuûb il erd e yanî yanî gelekî hêj meselê paqijiyê nînin yanî piştre li cem wana yanî ezekumullah wextê heta xwe paqij dikin meselen yanî piştî bi bi kaxeza ye û bi tiştê wilo ye ême bi avê ye îro isbat dikin ino ya ku bêhtir hîfazê ser însan dike ji bi nexweşî ye av e ew yanî ew kaxez ew meharim ê ku îstîmal dikin yanî ew mentiqa şercî ye jê re dibêjin Ew mentiqek hesas e cidden, cildê wê tenik e. Wextê ku paqij dikê, texerruşata çêdikê, birîn çêdibê. Ew fedalat dieliqin bi wir ve dibê nexweşî. Ema ê misilman divê bi avê xwe paqij bikê. Fe evna qet'an yanî ev şek tê de nîne û ulemayê ecaniba berî yê misilman e ev mesele gotine. Em vegirin nuqteya xwe ku em gihabûn êdî jî Seyda ji xwe dema me jî hêdî yanî baş maye hinekî. Tenê bes te bînek yanî kesek ku pirsên we hebin yanî biborin ihsaiyat û agahî her kes li ser vî tiştî zanî lê tenê heger pirsekî we hebe di derbarê korona de di derbarê rojiyê de heyva remezanê de hûn karin kerem bikin em bersiva we bidin lê Ji bo nuqteya ku em guhabûn êdî seyda mesela ehkamê şer'î girêdayî. Mesela me got yanî ino wextê Pêxember aleyh selam mesela el-hicr el-sihhî bi hedîskê de daye xuyakirin ew mesela İza kana ta'unu fi beledin fela tedxuluhu ve iza kuntum fihi fela texrucu. Ya di dua Pêxember aleyh selam gotiye la yuridanna sahihun ala marid. Wextê yekî saxlem bê ev weke weke dibê hicr el-sihhî yanî el-wiqaye. Ya siya meselê paqijiyê. Yanî pênc cara însanê misilman xwe dişoyê, madmada heye, istinşaq heye îla axirî. Ya dî di wextê Seyîdna Umer de di Şamê de taûnek çêbû got taûn Emwas. Yanî nisbeten ew beledê ku ketiye de û jê bela bû. Wek mesela ana dibêjin çi ew beledê Sînî Wuhan a Wuhan ew Wuhan. Covid 19 jî belê Covid 19 a. Di sala 2019 de. Gotin ku ji wir yanî bela bû heta 81 dewlet yanî bi vê ev nexweşî lê peyda bû. Fe dibêje dibê Seyîdna Umer çûye Dibê çûye wî wê yanî wextê ku Bîlad Şam vekirin wextê çû Beyt el-Meqdis fe li wir gotin ku wela taûn ketiye vî beledî de. Fe Seyyidna Umer neketiye beled de. Fe hinka gotin de goya Emîr el-Mu'minîn etefirru min qederillah Yanî tu ji ku dê, tu çê ku dê yanî ev jî qedera Xwedê ye. Fe dibêje yek ji sehaba got go go semî'tu Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem ew hedîs anî bîra wana go îza kana ta'unu fî beledin fela tedxulûh. Fe Seyîdna Umer go elhemdulillah ku yanî weke dibê di cihê xwe de hat delîl cihê xwe de hat. Fe Seyîdna Umer çi got? Go nefirru min qederillah îla qederillah. Fe di îslamê de Erê rast e tewekkul alallah metlûb e welakin tewekkul çi ye? Yanî şêxekî nivîsandibû got ez li cem ew dewleta ku lê yanî weke te bê wilo hezir kamil nebû yanî diçûn sûke di xiradê xwe dikirîn ema hej xwe hebûn yanî kemame lapik ev tiştê wilo didanîn. Fe got min li sûkeyekî ez dîtim lapik û Goya şêx go heta te go yanî tewekkulê ser Xwedê bike tewekkel alallah yanî ev çi ye? Go ev tewekkul alallah e. Ne tewakkul e. Ev wextê ku ez wîqayê bikim kemame min danî exz bil esbab e. Ettewekkul alallah çi we? Huwa el-exz bil esbab مع الاعتماد الاعتماد على الله مع الاخذ بالاسباب ewilî ji xwe îtîmad ser Xwedê ye bes em ê bi esbaba bibin. Ema tewakkul çi ye? الاخذ الاخذ بالاسباب. وعدم التوكل أو الاعتماد على الله دون الأخذ بالأسباب. الاعتماد على الله دون الأخذ بالأسباب. فأبناء نج إسلامي أنا مثلا جامعة ما هاتنا قرتن. وأم بفي قراري أم راضينا وأم مقتنعا يعني. شمالي جامي جهة تجمعية. وأم وقت بفاد الدنيا تفي بلا بويا ابن خوش يعني ندوري ما انه انسانك بي بكفي وري ناف تجمعك ده مثلا الجماعات ده بي ولا الجمعة ده بي ولا دمجا تراويح ده بي فينا خوش چندال دورا خو بي بخي. فأم مقتنعا تماما انه مسألة طبعا خاصة مراكز افتاء ايه دنيا بلكي تليفونك سروات اشترى شو ليبورين جوان خوازن كسي كو تلفوني جلدر في ولاد اگر كاربن نامه كريكن امي كاربن برسباب يعني مراكز هي او هيئات فتاوى العالمي تبي مثلا هري مظن الاتحاد العالمي للعلماء المسلمين و نائب امين عامي وينا الشيخ علي قرداغي. طبعا وقت للعلم الشيخ علي قرداغي كردة يعني وج منطقة قرداغ طابع السليمانية أو أمين العام لاتحاد علماء المسلمين في العالم. سبحان الله. فأو ناد يعني دبيجي في مسألة ده مسألة كورونا ده دبيجي حتى منع أداء مناسك العمرة والحج مؤقتا في حال إذا غلب الظن أن الحجاج أو بعضهم قد يصيبهم الوباء بسبب الازدحام أمبيرنا. يعني مثلا الميجا جمعي جماعات تراويح افتمام وقتيكو ترصها بأنه والله بيبك هبن مؤقتا بجمده أو وقت بالسكنة شرعا تشتك ده تنية. بالعكس يعني الحفاظ على النفس. بشترى يعني هناك عاجز انه والله مثلا چما جامي قرتينا وچما الى اخره. ام جوارد بيجن يعني هاتنا جامية خاصة انا التراويح او يعني نفرزن اف سنة. بالعكس يعني برا ام مالي خو بكن جامي ام فير حي جماعتي بلكي فرصتك اجمرة يعني ام بيجن دائما يعني انسان مسلمان يعني دائما يخلق من المنحة من المحن. فرهية اشطنقاهية درخي إن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. فوكوية عالمية قوت وقتي قرتن وكرن حبسيدا قوت قو أنا جنتي إيماني وإيماني في قلبي وقلبي لا سلطان لأحد عليه إلا الله. إلا الله. جار جديد بيجي وقتي كرن حبسيدا أو عذباندن وإلى آخره. قوت جو أنا جنتي معي أينما ذهبت. دبي سجني خلوة. وقتي از كتم حبسيدا خلوك بخدي تعالى ري فرصتك. أنا بلكي قالك جما بهترم ملت يعني عالمي إنه يعني معيشات وأمور وقت بدنياي بزن وإلى آخره. بلكي وقت في ظرفي ده بزاروكي خور نشتن وزاروكي خور نديتن وقت خاصة وقت مرو بخوازي يعني استفادة جفي طنقاية بك مرو كاري يعني بدروسنا بتوجيهاتنا يعني مرو بزاروكي خوروني وبوجهني بوابشوري إلى آخره. دروسنا جوار وقت ثقافي معلومات إلى آخره يعني افتمام. فدبجي دبي المحبوس أو ديسا نفسها عالم بجي المحبوس من حبس قلبه عن ربه. يعني ما معناه إنه والله أم ناتشن جامية معناته أم جدين قطبون وأم جميجة قطبون نا. يعني دبجي جاميها تنقرتنا المج ما نعبو تماما. تمام. والمأسور من أسره هواه. أمنا يسيرا يعني أنا وكوية حبسيدة يعني قد جو جنتي خلوة ونفي سياحة ويعني أو حبس شخورة كرت جنات يعني. فدبي يعلمك دبي دبي في الدنيا جنة من لم يدخلها لم يدخل جنة الآخرة. والجنة يتقرهن جنتها بوريا جو أوشيا جو ذكر الله برخو ديل بيراتا بيقول ما لا خوبا. Fe ev mesele ino yanî gelkî alem wilo yanî gazina dikin ino çima camî girtîne yan ev jî ne ne di cihê xwe de ye. Belê rast e. Seyda Azad Şikrî rîsalek rê kirî namek ji me re rê kirî dibêje sualî lil seyda hel el mer'a el hamil hel yekfî feqet def'a el kefara em aleyha qeda'u sewm ba'de intîha el hamil We selamî lekum. Ji xwe doh jî Seyda li ser vê jî axivî. Em karin bersivayê bidin. Belê pîreka hemil bi halekî wextê ku bifitirê hukum du qismê du şeq hene ji vê hukmî re. Yek jê doh me got wextê ku ji bo xwe fitirî bê wele ji bo cenîn fitirî bê. Taban ev kî dihedidênê? Textor dihedidênê. In wele te rojî bigirê yanî wed'ê te yê sihî baş e welakin belkî tesîr li zaroka te bibê. Bi îtîbar pîrek siheta yê xweş e û te esarê du'fê lê xuya nakin û textor fehs dike dibêje haleta te baş e welakin belkî cenîn ew zaroka te wê pê biesirê. Fe wextê ku ji bo zaroka xwe bifitirê wê wê qeza jî bike û pê re wê kefarê jî bide. Ji ber ku ne ji bo xwe fitirî. Ne ji bo nefsa xwe. Ema wextê ku gotê wela te'del te jî û li zarokê jî werê, mucerred muteelliq be bi wê, bes kafî ye piştî Remezanê bes qeza tenê bikî. Tenê qeza bike. Bes berî Remezana werê. Ana Remezana 2020 beriya bikeve Remezana deynê xwe 2021 temamen. Ku kete piştî Remezana dî de vêca bi qeza re wê vêca fidyê jî bide wek uqûbe in wek bê mumatele kir yanî exirend. Temam. Seyda pirs ji Selam Zuhrab jî hatiye dibêje mualecet el esnan ji xwe do jî dîsa jî Seyda behs kir û me dîsa jî bersiva te bidin diyar ku tu nuh tevlî me bûyî. Ser çava wê Seyda bersiva te bide kerem. Mesela mualeca dinan me got kamil sewa in paqijkirin bê wele zer'e bê wele yanî mualeca lê zerî bê çi bê heme nav fitrênê bi şertekî tenê inu ey made sail derbasî cewf nebe yanî piştî helq nekeve. Belê. Telefonik jî bi me re heye 429 101 Elo îvar baş. Îvar baş. Ser çava. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda ji bo li înê niha ev ê cemaet ê înê roja înê gul yekî herê ev ev çê dibe yek qeza bike çê nabe bila. Ji bo kerem tamam. Ser çava. و المجا înê yek tenê li malê bike wextê got camî teban zerfeka evna yanî wek te te kerem kir inu ne li mêj intîha bû ev yanî ev fetreke çîkî wana. Temam. Yanî li mêja xwe dibê çê dibê yek li malê di meselen bike ew piştî wê yek qeza bike piştî got çîkî bû wextê got camî vebû yek herê vêje camîyê û spas bê ji we re. Ser çava bi xêr û silamet. Bi nisbet hukmê mêja cumu'ê roja înê. Taban ana fetwa derket ino bi îtîbar cumua sekinî li vir hukum çi ye ino wê li malê wê mêja nîro bikin feqet. Her yekî di wextê wê na de wextê piştî yanî ket wext de wextê mêja nîro wê rabê mêja nîro sewan li halê xwe wela sewan bi cemaet bê Ew zarokê xwe, mala xwe bi îtîbar ehkamên xas di vê meselê de çêbûn, wê mêja nîro tenê bikî. Ema li vir teban qeza ne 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 ferz e li serê, wê mêja xwe ya nîro bikê û tiştekî dî li ser nîne, ne qeza û ne cumua bil esl ket. Ket rast e. E, cumua hukmê cumua ketiye yanî. Bes hinek ulema çi gotin, Wextê me heye em bidin xuya kirin. Hinek ulema gotin go go yanî li mal bik wek fursekî ye ino yanî cumu'ê xutbê her du xutba bênê xutba ewil a yanî tewcîh û a duaya dua bênê Welew yanî bi ebsat erkanê wêna û weke dibê hedî welew hedîsek bê û xwe dua bikê û mêja cum'ê di rik'et bikê bes dîsa wê mêja nîro îade bikî. Yanî ne kafî ye. Ji ber çi? Ji ber ku li cem ehnafa meselen mezhebê henefî mêja cum'ê nabê illa fil mescid. Illa li camiyê bê. Fe bi îtîbar camî nîne hukum ket fe bitalî em ê em ê dîsa em ê nimêja nîro bikin. Belê. Em spasiya we dikin Seyda ji xwe dema me jî nema spasiya guhdara jî dikin. Bimînin li xêr û xweşiyê de hetanî sibê di eynî demê de li benda me bin. 5:15 hetanî 6 kêm çend deqeyekî li hêviya me bin. Ente nurun.